Makanya nggak ada orang semulia ahlul ilm. Karena ahlul ilmi itu syahadatuhum dibandingkan atau di nomor 3 kan dari syahadanya Allah dan malaikat. Gue mau ahlul ilm dong. Terus kedua misalnya begini. Kamu keyakinan kamu nanti di akhirat bisa melihat Allah enggak? Semua ahli sunnah sepakat nanti di akhirat itu bisa melihat. Di akhirat ya. Terus orang-orang yang anti ahli sunnah berpikir begini, Nabi Musa saja yang nabi zaman di dunia tidak bisa melihat. Dan Allah ngendikan, arini angzur ilaika qolalan taroni. Kamu nggak bisa melihat saya. Nak jari ahli tafsir sing ahli sunnah nak ngenyek Mu'tazilah gitu. Bocah kok goblok ngono. Mu'tazilah iku goblok. Jahil. Ora goblok yen Allah mau ngendikan ngene, rungokno tak predeli sithik-sithik. Lantaroni kamu ndak bisa melihat saya. Jadi yang nggak bisa melihat tuh kamu. Allah ora kok ngendikan lan uro, saya ini ndak bisa dilihat. Kalau Allah ngendikan saya ndak bisa dilihat, maka Allah punya zat yang memang nggak bisa di. Tapi kalau kamu nggak bisa melihat, ini ada unsur di kamu yang menjadikan kamu ndak bisa melihat. Unsur itu adalah kamu di dunia itu profan, fanin, bisa rusak, profan, ndak abadi. Sementara setelah nanti di akhirat manusia itu didesain abadi. Karena desain manusia di akhirat didesain abadi, maka punya kemampuan melihat zat yang abadi, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara manusia di dunia itu didesain nggak abadi, didesain siap rusak, makanya hancur. Makanya dites, ngene sa Musa, kowe ora usah ben ro aku tes wae. Gunung sing kuwate ngono. Iku kok delok. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Bareng gunung lagi ape tajalline pangeran wis hancur. Wong gunung kuwate ngono wae ape tajaliku hancur kok kowe. Subhanallah Musa nopo? Soiko. Masalahnya semua yang di dunia ini masih di dunia didesain profan. Halak, potensi rusak. Sementara kalau kamu di surga, desainnya dirubah, didesain abadi. Makanya Allah ngendikan lantaroni kamu tidak bisa melihat saya. Orang kok Allah ngendikan saya tidak bisa dilihat. Wah itu jelimet sekali ilmu ushul fikih. Makanya banyak yang nggak bisa. Dan yang nggak bisa itu normal. Makanya saya berkali-kali orang bodoh itu harus dilem. Ilmu itu angel. Sing ngindari barang angel berarti capin. Berarti wong bodoh itu pintar. Jadi kena tak warai carane ngelemong bodoh. Ilmu itu angel. Sing ngindari barang angel berarti wong pintar. Berarti wong bodoh itu pintar. Mergo menghindar dari barang angel. Makanya kenapa saya husnudzon sama sampean itu orang pintar. Karena menghindari sesuatu yang apa? Angel. Kayak wong menek jambean dong, Mas. Jare sing delok kan. Ah, njupuk kaos sak direwangi blepotan, wong kok gobloke ngono. Wong angel, atuk tuku ning toko. Dan semua yang nonton merasa pinter karena ada ikut mergo menek jambean iku. Berarti gak dari barang angel iku. Saya yakin yang ngaji di sini semua ngerti kok. Ilmu tafsir iku angel. Terus kamu menghindari barang angel. Berarti pinter. Makanya keyakinan kula sampean niku pinter. Kula baleni malih. Dadi kula suwun nak sampean kepen imane diridani Allah niku eling-eling nak Allah sing ansaha awal. Mulane Nabi Muhammad ku banggane pol ambek teori, kan masyhur. Nabi nate ngendikan santai-santai ngendikan, "Cung ra ono penyakit menular." Singkat cerita orang Yahudi itu kan ingin mempermalukan Nabi, salah teori. Singkat cerita ada beberapa orang, ya ada orang Bedui, orang Yahudi, tentu yang paling berkepentingan Yahudi. Ono unta waras dijejero unta gudiken. Sing waras melok napa? Gudiken. Nabi pun kadung ngendikan ora ono penyakit menular. Akhirnya Kanjeng Nabi diceluk, "Ya Muhammad, kata kamu ndak ada penyakit menular. Ini unta waras tak jejero sing gudiken kok melok gudiken." Tapi Nabi pinter. Sing bakas unta kedua sapa? Iki gudikan ketularan di, ketularan niki Mat Muhammad umum Yahudi. Lah iki ketularan sapa? Asli. Sebetulnya Pak, iya ketika dikatakan menular kan yang kedua ketiga Nabi takokane, yo iku ketularan iki. Lah yo jaremu ora ana penyakit menular, berarti teorimu salah. Lah iki ketularan sapa? Sing disebut Nabi unta pertama sing napa? Gudikan. Makanya kalau kamu mengatakan unta mesti lahir kok unta, manusa kok manusa. Lah Adam lahir kok sapa? Kok lemah kan? Makanya kon eling ansaaha awalan. Misalnya ono hadis kok gak ono penyakit menular. Bukannya Nabi ingkar ilmu medis ada beberapa yang enggak. Tapi Nabi tahu piye-piye awale kabeh kok Allah. Misalnya kayak menular kok iki. Lah yang pertama mesti asli sangka Allah. Lalu Nabi takok
Lagi ketularan konti, kau iki mat, kau iki. Lagi ketularan sopo, asli mat. Lah iya maksudku sing iki. Wah, lagi disebut ansaaha awalan. Kalau suwun mau dilatih sampai sampean duwe iman sing diriteni napa. Misalnya ngeten iki contoh, koyo kowe mati kan yo ora roh, dadi lemah macam-macam. Terus tangiku piye? Paling gak kita seling meneh. Ya aku zaman mani yo ora roh carane dadi manusa. Nyatane saiki dadi artinya ketika kita dengan otak normal ditakoki mani iki iso dadi manusa ta ora? Kita pun mengatakan tidak mungkin mani kok dadi manusa. Artinya kita tidak mengatakan teorinya kita pun tidak bisa ini menjadikan manusia. Nyatanya jadi manusia melete, iso utang, iso bulet, macam-macam ramen dunia. Terus sekarang kita jadi lemah lagi, jadi turun. Ya kita ingat dulu ketika kita jadi manusia, rupa-rupanya Nabi Adam, ya kok lemah. Nyatanya iso jadi Nabi Adam berhabitat, berpopulasi miliatan manusia. Lah saiki jadi lemah meneh, kenapa Allah tidak bisa? Zaman Nabi Adam ya kok lemah. Lagi-lagi yang menyelamatkan iman adalah ingat ansaaha awal amar. Produk awal yang produk Allah sing awal. Paham gitu. Dilatih terus. Kok eling di zaman apa? Awal. Mulane Allah sering mengungkapkan apa? Ansaaha apa? Awal amar. Pun terus dilatih ngoten. Nganti imane sampean iman sing an ilmi. Nak sudah iman dari ilmu itu baru iman sing sesuai ayat Allah. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Iman sing karena fa'lam, karena tahu, bukan karena jumlahe. Maca la ilaha sing 1000, ganjarane ngene nak 2000 sak dibangune paket. Jumlah-jumlahan. Ya nek ana wong sing wiridan ngono ya keben, tapi kita ahlul ilm gak urusan dengan itu. Maksudnya ya ora nentang tapi tidak urusan kita, yang penting itu kualitas fahamnya bukan apa? Jumlahnya. Karena tentang la ilaha illallah wong ngetikan fa'lam, kamu harus tahu betul kalau faktor di alam raya ini la ilaha illallah. Mulane alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub'ats. Kita hidup ya karena kekuatan Allah. Nanti kita mati pun karena kekuatan Allah. Kita bisa bangkit lagi juga karena kekuatan orang kok jumlahe. Tapi nek melok toreko yang gurumu mensalahkan jumlah ya melok wae. Tapi nek pas ngaji aku ya melok ilmune. Kan malah di ilmu loro. Tapi aja separuh-separuh ilmune ya ora paham, toreko ya ora paham. Wah, ya kasus. Makanya enggak ada orang semulia ahlul ilm. Karena ahlul ilmi itu syahadatuhum dibandingkan atau dinomor-3kan dari syahadanya Allah dan malaikat. Itu mau ahlul ilm. Pertama Allah syahidah binafsi. Syahidah wa annahu la ilaha illa huwa. Jelas normal kan Allah bersyahadat. Wal malaikatu. Nomor 3 napa? Wa ulul ilmi. Enggak ada di Quran wa ulul ibadah. Karena orang ibadah itu paling sholat. Bersolat wiridan, jumlah biro, bari kue sangom, mulai lesu mangan, ngono-ngono. Itu mungkin dia soleh ahlul jannah, tapi gak menolong hujahnya Allah. Gak menolong. Tapi kalau ahlul ilm menolong hujahnya Allah. Misalnya orang gak percaya, oh sudah lemah kok, tangi meneh. Loh sekarang manusia yang miliaran ini asalnya siapa coba? Adam. Dan Adam di hari apa coba? Lemah. Artinya Allah membuktikan bahwa dari lemah bisa jadi sekian miliar orang. Dan itu kita saksikan sekarang. Kenapa nanti enggak puasa? Wong Allah tambah suwe dadi pangeran kan tambah pengalaman mesti. Lah yo zaman dhisik pangerane siso gawe lemah dadi Nabi Adam. Terus dadi miliatan. Coba sampean saiki pikir. Nabi Adam berarti di punggungnya itu ada gen miliatan orang yang dipersiapkan ila yaumil. Nabi Adam kan master, berarti di punggungnya Adam ini ada sperma orang melalui Nabi Adam ila yaumil. Gampang gak ya nitipno sperma di satu orang untuk calon cadangan ila yaumil. Itu bisa terus dadi wong sing kriting, sing bulet, sing bangir, sing boling. Wah, lho gawe manusa. Iku wae iso. Yo saiki wujud kita saksikan. Kemudian pangeran wis dadi pangeran suwi, bareng kowe dadi lemah neh kowe ndarani pangeran saiki ra iso. Lah kok aneh. Tambah pengalaman kok arani tambah. Lah ini pentingnya ahlul ilm. Syahadahnya ahlul ilm menopang agama Islam. Mulane Allah ngelem ahlul ilm sampai wa ulul ilm. Jadi syahadatu wa syahadatul malaikah ketika syahadatu ulil ilm. Jadi syahidah wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman fil qist. Lari dawuh Imam Syafi'i, dawuh ulama-ulama ilam takun al ulama wa auliya alillah fama ala wajil ardi min wali. Nah ulama sebagai prawali ning donya wis ora ono napa. Lah saiki wong awam kan senane darani wali sing keramat.
Ndonga rono dhuwitmu akeh wali. Ana wong keramat iso nebak isine atimu wali. Jadi bapak nangnya wali, wali dan meletes. Podo wali ra aku, bapak dia nak biyen. Lah iya ndekne apal 3 ayat, jus 30 era nanya dadi wali. Mosok jen 30 jus gak wali, aneh-aneh wong-wong. Jar bapak. Dia bapak kula senengane biyen. Tapi cara kula ge ono bener. Sekarang misalnya saya terkenal wali, misalnya saya ada alim seperti ini, terkenal wali. Paling kalau saya terkenal wali itu kan ono wong kultus ya, misalnya Rukin kultus salam templek 200.000, Mustafa kultus salam templek 200.000. Yang untung itu saya, terus juga, yo mapi juga, yang terkenal wali. Oke itu mungkin bagus, tapi untungnya bagi Islam apa? Beda kalau ulama, dia ngajarkan ini najis, ini suci, ini halal, ini haram. Sholat Jum'ah yang sah itu begini, yang enggak sah begini. Tawaf yang sah begini. Itu tatanan Islam menjadi tertata. Lah wong manfaate ngono mbok anggap wali. Sing kowe njuk donga mandi mbok anggap wali. Wong kok egois ngono. Berarti kowe kan nak sing untungno kowe mbok anggap wali, sing ora untungno kowe. Wong ulama iku malah nguntungno mlakune Islam mergo nerangno halal haram pucuk kok gobloke ngono. Ora rido dunia akhirat, yakin bener itu bahaya bagi Islam. Enggak apa-apa, kamu walikan orang siapa saja enggak apa-apa, enggak masalah bagi saya. Tapi juga geman kayak gak malahno ulama. Ulama sing ngajari tawaf sing sah dimulai kok Hajar Aswad, mutere ping 7. Nak kowe keliru ning awale Hajar Aswad milih mundur ben aman, ben jelas ning Hajar syaratnya kudu de wudu, ora oleh nganggo pakaian berjahit. Sing nerangno detail ora mbok anggap wali, mbok anggap wali mergo ana mbah terkenal wali mbok suwani mbah dong ana kaji yo cung, terus kowe cukup duwe dhuwit saji. Sing wali ku. Sing nerangno rocos sam. Yo gak apa-apa, wong ku barani wali ra apa-apa, tapi sing wong alim ku arani wali. Tapi kula lah barani wali ora seneng. Mesti ngarani kuwe wae. Tapi kula yakin, yakin. Orang ulama sing gak wali, kalau ada darah niku lho, abe ulama mesti wali. Asal ulama tenan, waras maksudnya. Mergo tadi, wong cek, ya wong cek goblok. Kalau bapak saya dalam itu marah besar. Bapak itu kalau sama ulama itu hormatnya. Saya tuh sering zaman beliau sugeng, ana wali ya biasa beliau nyucup, orang terkenal wali beliau nyucup, tapi ya biasa. Kalau sama ulama itu ya sampai nyun sewu menyediakan uang untuk ngaturi apa saja yang dimiliki. Ya karena beliau bagi saya wali mati Islam rapati kroso. Tapi nak ulama sing mati itu kroso. Ya coba misalnya sampean segini sekarang coba. Islam ini jalan karena coba orang tawaf sah karena fatwanya siapa? Orang sholat sah karena fatwanya siapa? Kawin sah karena fatwanya siapa? Ra oleh kawin mbek mahram, ra oleh kawin mbek wong sing urung dipegat sing lanang. Jika ragu dipegat orang sing lanang mingkat al aslu adamut tolak. Atau sing lanang dikonfirmasi ngono pancen sing wedok mandorot kon rafa ning hakim sehingga mlebune ora bab tolak tapi bab fasun nek yang ngatur gini kan ulama nata kehidupan. Tapi nek ndonga ora pati mandi, ulama iku mergo jen awale ora kepengin mandi. Oh, kula misale ana wong yo donga Gus kula dongakno ngene-ngene kula lah. Ya tapi ora dongaku ora pati mandi wong kadung dadi ulama iku biasane opo-opo ben terserah pangeran. Ulama ora iso Kang donga tenanan ora iso mergo ngerti. Rasane pangeran luwih apik, kan ada etikanya. Jogeman ngatur pangeran, pangeran ngatur dunia wis apik, ora usah kecangkeman intervensi wis. Jadi akhirnya ku ndonga ora pati mantep deh. Karena di kitab-kitab karangan ulama itu banyak cerita donga salah alamat. Kalau kan ada cerita tentang mriki, sampean lihat di Hikam, ono wong iku wali, tapi rada bodho. Bedino kerja manol, hamal iku manol ning pasar. Dina ana wong ngangkat barang dene sing ngangkati terus nduk dhuwit. Agar nduk dhuwit nggo sarapan dekne semula. Engko dekne wali. Suwe-suwe itu Gusti sampean tahu kalau saya ini orang yang paling senang ibadah. Kula untuk sego sak piring wis mulai mergo kepengin ibadah panjenengan. Tapi cek inane kula ape untuk sego sak piring kok dadi manol. Maka saya minta engkau ya Allah kasih rezeki saya yang tanpa kerja. Singkat cerita dia ngantor hari kedua atau ketiga dituduh nyolong terus dipenjara. Penjara iso untuk rangsuman, sore untuk rangsuman. Protesnya ya Allah kenapa harus dipenjara? Terus sampai Allah dijawab, bukankah kamu minta rezeki yang tanpa kerja? Uang di penjara kan dapat rezeki tanpa. Terus dia rasa protes. Ya Allah mbak, ndak ini maksudnya. Salah dia wis minta rezeki yang tanpa. Yo LP iku.
Nah jangan-jangan orang yang sekarang di penjara memang pernah berdoa dapat makanan, dapat rezeki tanpa kerja. Lah ora usah donga ngono-ngono. Donga iku njuk mati husnul khotimah, njuk amale ditampa. Satu kok aneh-aneh.